Hola amiguitos, ¿cómo están? Espero que todos estén bien. El día de hoy vamos a seguir aprendiendo nuestros sonidos. Y el sonido que nos toca aprender esta semana es el sonido de la consonante o las letras más bien. Che. Che como Chile. Y todos vamos a decir Chile, Chile, ch, ch, ch. Chile, Chile. Ch, ch, ch. Muy bien. Como les decía, aquí tenemos dos cositas que comienzan con ch, con la che. Son dos letras juntas que hacen el sonido ch. La C como conejo y la H es muda, pero aquí se escucha ch. Ok amiguitos, espero les haya gustado este video y los vemos pronto.